Hai, Tesha sini guiding traditional TV channel naitok nairokno norokno ani hamjakma tei peple hambai te jibai afaro 10-11 August ni chini choto suma baptist church kaisa leadership training songsa jakha KBA Komlur Baptist Association ni ingoi o pandao kumun motharong ni tei Chonghor digon pasar jotono phai manjak phaika obni bere chungtau kok salainai khoroksa digon bai bo bini sinimung tei bo mothani tei bo pusto chong bo sanai samung tangthani o mothani tei bini o pandao phai bini tomo benefiting kha tei future o chini leadership training obo bahai chini bagoi profiting nai ba labung nai abono bo saikhnari nai phaidi chini takhubai chung kok salai nai sikang polano sini guiding traditional channel no hambai ani bumung khai dikon chiro kumar deborma ani mothangai bamunchara baptist church tini sungorwo sutosuma baptist church phayoi sini KBA ni kaisa leadership training art training go ang manjak mabai belai kheno tamike orwo tongthoka tamike o training go sungkubang ma tamike khlailai mangkha tamike art training go phayoi kubang ma chung bahiklai leadership khlainai bahiklai chung tamike mothano tidulnai aboro chung khlailai mangkha tini abono tamike এই যে sung প্রতিটি বছরন chung অবহাই চিনি কেবিও লিডারশিপ ট্রেনিং ও তিনি আ লিডারশিপ ট্রেনিং ও কুবাং মা chung সুরুংথাই বা সুরুংজাগমানি দङ মেকে আ সুরুংমানি জাগাও তিনি নুখা tamike chung sini kaisa chung bahiklai mothano tuidoli chapnai bo haklai chung communication khlai takisa nukhung takisa borok bai chung atangka hamjak laioi chini samung chung tanglai manai abro chung khanalai mankha belai kheno taibo chung tamhe khanai mankha je kaitone hawo tonglani kaitone hayung no kaitoni halo warinani bagoi sung bohai klai tonglani chung leaderok ni thaniwa bufui chini one thinking chini one sumani kotor baike chung one sunani abro chung kubangma sung tamike a training bisingti khlai mankha belai kheno je a training o je manjang ro brok kubangma aro surungui thangkana angbo kubangma odro tamike sani surungma angmankha phaidi sungaw haikeno tamike chini protiti sungaw training o je manjak nai rok ke manjaya rok tongkhake buskangni training rogo te manjang nai boge angkoyo abono te tam sanai belai kene chini a training no chung kaham kle paile man bogoi te oro ke bi ni tamike tui phangrong no belai kha hambai